Nii. Meil on täna üks külaline ka. Meil on ta uuesti tulnud üks külaline, kes oli meiega ükskord oli ka siin kaasas. Ja, aga ma esitaks oma küsimused, jah. Ja meie saate nimi on Paneme teiega, pole üldse aimugi, mis osa, kahjuks võib-olla mingi 19 või 20. Aga jah, et alustame. Tere. Tere. Ja ühesõnaga, esimene küsimus oleks niisugune. Oleks niisugune. Ja ma ei tea, kumb esimesena tahab vastata, et kas on mingi eesmärk ka vajalik, mille jaoks inimene siin maailmas elab? Ahah, võidu küsimus. Kordamööda, eesmärk, mille jaoks inimene, no mul on palju teooriaid sellele, et no ma arvan, et inimene üldises mõttes ei ole mingit eesmärki, sest inimene üldises mõttes minu jaoks pole olemaski ja kõik need tähendused ja kõik asjad on välja mõeldud, aga see annab meile võimaluse luua annab meile vaba valiku luua oma enda eesmärgi, et seal ei ole keegi, kes teeb meie eest eesmärke, et me peame järgima ja alluma kellegi teise eesmärkidele. Meil on vaba voli teha oma eesmärgid ja olla, kes me oleme ja elada, kuidas me tahame, et ole kes sa oled ja tee mida tahad ja lihtsalt hooli oma naabrist. Jah, palun. No selleks olla inimene peab kõigepealt ära tundma, kes on inimene. Kui inimene tunneb enda südames, et on inimene, siis ta ongi inimene. Tähendab, inimene sinu jaoks tähendab, et tal on mingisugused kindlad väärtused või midagi. Moraalinormid, ausus ja ilma selleta inimest nagu inimesena ei saagi käsitleda üldsegi, eks ole. Ja. Ei saa teda võtta inimesena, sest et kui Putin näiteks on ka inimene ja ähvardab aatomipommiga kogu maailma õhku lasta, eks ole, siis sinu jutu järgi ta ei ole inimene, on ju, eks ole, ta ei ole. No, eks ta on vägagi inimene lihtsalt. Väga hea ütlemus, vägagi, liiga palju inimene. Nali naljaks. Aga lihtsalt ta on lihtsalt omas olukorras ja teatud tingimustes ja iga inimene sellises olukorras ja tingimustes, no mitte just iga inimene, aga kes juhtub sellises positsioonis olema ja andub ette sellised tingimused, et ja no selline mõistus ka veel, et siis juhtub tulema selline olukord, et ei saa selle süüdistada ka ja hukkale. Ja küsimus ei olegi ainult selles ühes inimeses, kes siis aatomipommiga kõiki teisi ähvardab, vaid küsimus on ju selles, aga kus on siis need inimesed, kes sellele vastu tegutseksid? Kus nad on, eks ole? Selleks on vaja juhte, et meil on siin maailmas väga suur juhtide puudus, et ma püüan vägagi innustada inimesi siin maailmas, et olla juhid, et mitte lihtsalt olla juhi allujad, et tõesti ärgake üles ja mõistke, et juhi positsioon siin maailmas on tükk maad parem kui orja positsioon, et tehke endale ettevõtteid ja julgege teha rohkem kui üks ettevõte. Ma ütleksin vahele võib-olla seda, et selle jaoks on siis inimesel vaja oma kapital muidugi, aga oma need sihid, mida nägemus. Ja mida tema tahab. Oma elu eesmärk. Täpselt, oma need, et mille jaoks ma üldse siia olen sündinud, eks ole, iga inimene küsib enda käest seda. No minu jaoks lühidalt kokkuvõtet, mille jaoks mina enda olen siia ilma sündinud see, et ma soovin lihtsalt kogeda meeldivaid asju siin maailmas ja ma soovin areneda ja ma soovin lihtsalt võimalikult palju ellu ärgata, et ma soovin, ma tajun, et ma olen siiamaani vägagi ei ole optimaalne ja ma soovin lihtsalt ennast õitsema panna ja ma soovin lihtsalt kasvada ja õitseda ja mis oleks kõige tähtsamad nagu teod
sinu arvates? kõige esimene number 1 asi on ikka omaenda tervis. No jaa, selge, aga ma just juhtisin tähelepanu sellele, et see, et sa hakkad mõtlema ja püüad endale selgitada, et mis on minu eesmärgid ja ülesanded siin elus. Et meil kõigil on ju, me ei ole lihtsalt niisama visatud kuskilt siia, eks ole, siia maailma, et nüüd lõbutse, nüüd tee, mis tahad ja nii edasi. Et inimene on ju olend, kes mõtleb, eks ole, ja võib-olla sina ka võiksid vastata selle küsimusele. Inimene on olend, kes mõtleb, aga no palju asju on kirjades tähtedesse kirjutatud. Paljud asjad on? Ei, paljud asjad on tähtedesse kirjutatud ja peopesasse ja nagu need saatused, märgid ja kõik need. No ja ma olen tähele pannud küll, et igast need tarotikoorid ja peopesad ja need asjad, no midagi ikka võib-olla isegi võib olla, et tarotikoorid tunduvad küll päris õiged asjad olevat, et huvitav küll, et muidu tavaliselt need horoskoobid asjad, need räägivad ainult häid asju, et see võib igale inimesele ükskõik mis teema sobida, aga need tarotikoorid huvitavad, küll huvitavad, et ja samuti peopesa. Sellega ma veel ei ole veel kindlaks teinud, kas see on, tundub nagu õige asi olevat, aga seni üks inimene luges peopesa ja tundus, et okei, tundus, et midagi seal oli, aga samas ikkagi, et ma arvan, et mul nägu vaadates ja peopesa vaadates lihtsalt ei ole väga peopesa vaadata, et lihtsalt vaatad mul nägu ja ma arvan, et sama hästi on võimalik lugeda. Ausalt öeldes, ma arvan seda, et jah, igal inimesel on võimalus antud ennast arendada. Tähendab, mida sa peaksid siin elus siis tegema, eks ole, kas istuma siis näiteks telekate ees hommikust õhtuni, eks ole, ja vaatama, mis sul nii-öelda jutumärkides need targemad siin ette räägivad, kuidas elada ja mismoodi elada. Või siis kõigepealt istuda maha ja mõtelda, mis on need asjad, et mis tõepoolest võiksid mind aidata siin elus oma vaimu arendada. Ennast avastada. Vaimu arendada ja tõepoolest siis kasulik olla, mis on ka minu anded kindlasti. Igaüks peab enda käest küsima. Üks huvitav asi on, üks lihtne asi, mis inimene võib teha, on enne magamaminekut lihtsalt 1 minut. Ma vist ei teinud seda ühtegi minutit, ma tegin mingi pool minutit. Ma lihtsalt suutsin võtta ennast kokku ja lihtsalt tõusin enne magamaminekut püsti ja lihtsalt mediteerisin. Keskendusin sügavatele ja aeglastele hingetõmmetele ja lihtsalt mediteerisin mingi ligi minut aega. Ja lihtsalt, ja mul tõesti, ma tundsin, kuidas mu keha läks tasakaalu ja kõik organid ja asjad läksid lihtsalt palju paremasse seisundisse ja ma ärkasin üles tükk maad varem, kui ma arvasin, ennem kui ma mediteerisin, mul oli halb olla ja natukene ja lihtsalt ei tulnud väga hästi, sest ma lihtsalt käisin omal vanavanematel ja emal külas ja seal ikka sai kõvasti süüa. Kuigi see on ikka minuga teha, kui palju ma söön, aga mul on lihtsalt kõige hullem probleem on mul elus lihtsalt ülesöömine. Ma annan järele ahvatust üle väga liiga palju. Aga lihtsalt 1 minut mediteerimisse võib asju karmata väga palju leevendada. Ja samuti äädikas. Ma teen viimasel ajal endale marinaadi. Ma võtan endale pudeli, panen sinna sisse mõne küüslaugu küüne, mõne terve ja mõne ahkituna. Ja siis panen sinna äädikat, soola, soodat ja vett. Ja natukene äädikat. Et väga hea marinaad, väga kasulik. Ja mis sulle väga meeldib siin elus, mis on nagu see põhiline, et mille peale sa oma tähelepanu kontsentreerid? Eks see, et leida see kõigepealt rahu enda sees ja kui sa oled ise leidnud rahu ise enda sees, sa suudad seda rahu ka teistele edasi peegeldada. Jah, et ole eeskujuks, et alguses... Ja, aga millega kohe, eks ole, ma võiksin juurde küsida, millega sa tahaksid olla eeskujuks? Et mis asi see niisugune on, eks ole, et ei saa ju poole peale võimalustest, et lihtsalt näidata uusi perspektiive elus ja et lihtsalt... Ja kuidas sa neid perspektiive võid üles leida? Lihtsalt teistmoodi mõtlemine
ja mitte alati ei ole teistmoodi mõtlemine hea, aga lihtsalt kui inimene näeb, et temas on mingit iva, et las ma natukene vaatan teda edasi ja õpin teda ja siis võib-olla leian tõesti mingit kullatera temas, et mis ma võin oma elus ka sisendada, et. Need on inimesed, kes on juba mingisuguse takistused ületanud oma elus. Näiteks väga huvitav oli üks asi, et kui venelased Eestisse siia sisse tulid, see oli siis pärast, eks ole, Eesti maailmasõda ja nii edasi, anti Eesti ja Balti riigid anti siis ära, siis oli nii, et esimene asi, mis Vene võim siin tegi, ta keelustas ära filosoofia Tartus. No inimesed ei tohi liiga targad olla, et. No vot, selles ongi, lõpuks me jõuame selleni, mis on tõesti ääretult tähtis, aga kuidas oma vaimu areneb. Inimesi lihtsalt koti pähe tõmmata ja hoida inimesed üksteisest eemal, et nad ei tohi suhelda omavahel ja pluss töökohast välja võtta ja kõik sõltuvaks teha. Sellepärast ka see koroonavärk. Ja just nimelt sellepärast, nii et ei maksa mõelda, et üks võimurid ei tea, kuidas rahvast kotistada nii-öelda ja ei, need võimurid teavad küll, mismoodi seda teha, aga kas selle õnnestub, seda me ei tea. Ja pluss nad on väga isekalt on see tehtud, et nad lihtsalt soovivad täielikku kontrolli kogu maailmale, mis on vägagi teostav ja vägagi tundub, et nad on vägagi lähedal sellele, et lihtsalt piisavalt inimestele koti pähe tõmmata ja süstal perse ja ongi valmis. Vaktsineeritud, eks ole, ja inimene ongi vaktsineeritud ja sureb lähitulevikus siis ära. Kahju nendest, kes on vaktsineeritud. Ei no, aga tuleme tagasi selle filosoofia juurde, et vaat see ja miks nad filosoofia ära keelasid, eks ole, mis teie arvate? Et võivad juhid tekkida, kes on liiga targad ja võivad aru saada, mis päriselt toimub paari nädalaga. Ja siis nad tegid ühe väga kummalise asja, nimelt, et siin Eestis sai ka ära teha eksamid näiteks ja astudas mitte Tartus ülikooli, vaid astuda siis Venemaal ja õppida seal filosoofiat. Ja see oli ainuke võimalus, kuidas tol ajal sai siis filosoofiat õppida. Ja eksamid sai ära teha eesti keeles ka. Tähendab, see filosoofia on üks, loomulikult üks, ja mitte ainult filosoofia, vaid kõik raamatud, milles on tõesti sügav sisu, kes on andekad kirjanikud ja nii edasi. Miks on alati kõige rohkem raamatuid hävitatud maailmas? Mõtleme korraks selle peale, eks ole, põletatud, hävitatud, isegi Eestis on üldiselt. Inimesed oleks võimalikult tuimad ja ei teaks mitte millest midagi. Neil ei oleks võimalik kusagilt saada. Ja ka Eestis on Nobeli preemia laureaate seal veokasti pandud raamatukogudest välja visatud ja siis tühjaks tehtud enda raamatukogud. Ja mis põhjusel, eks ole, kõik on sellel põhjusel, et sa ei hakkaks oma peaga mõtlema. Ja pluss, et ajalugu oleks kustunud, et see saaks uuesti ja tõhusamalt korduda. Ja, aga kuidas siis lõppes see saatmine siis Eestist eestikeelsete eksamite põhjal, siis saadeti siis Peterburi ülikooli ja mina olin siis üks nendest. Ja kes siis sinna saadeti ja kellel ei olnudki kavatsust, aga see minu elu oli kuidagi sattunud niiviisi, et ma leidsin ennast Peterburis ülikoolist. Ja mille üle mul on hea meel, ma õppisin keele ära, loomulikult. Kuigi alguses ma ei saanud mitte midagi aru, mida seal loengutel üldsegi räägiti. Ja esimene asi, mida ma tegin ja mida ma loodan, et iga eestlane teeb, kui juhtub ka niisugune asi, et midagi siin Eestis ära keelatakse ja ta satub kuskile mujale. Siis oli niiviisi, et kui ma sealt tagasi tulin, sealt Peterburi ülikoolist
ja muidugi õppejõu kohale ja nii edasi. Siis ma vaatasin, et mis olukord Eestimaal on ja vaatasin, et mida oleks vaja antud juhul, millist ideed kasutada, et Eesti taas vabaks teha. Ja siis ma ütlesin seal, kus ma olin õppejõud, ütlesin, et head aega, et nüüd ma lähen ja teen selle idee teoks. Ja see oli siis 100 000 allkirja korjamine avalikult Eesti Tallinna kesklinnas. Ja kõik nägid seda, mida me tegime. Kuidas allkirjasid kogusid? Loosungid, mis oli meil käes. Tähendab, mitte midagi polnud salastatud. Kõik oli täiesti. Loosungid? Ja, et kas astume Nõukogude Liidust välja, teeme referendumi ja referendumi abi. Siis määrame kindlaks, mis on meie soov, eestlaste soov. Kuidas sa rahva kokku kogusid, et saaks, igaüks tuleks ja annaks allkirja? Kõigepealt me olime Draamateatri juures ja inimesed, kes sõitsid mööda sealt trammidega, siis nad nägid, mis oli loosungite peale kirjutatud. Aga veel parem koht oli siis Raekoja plats, kus kõik läksid niiviisi viltu üle Raekoja platsi, siis sinna tänavale, eks ole, et minna rongi peale või bussi peale. Ja inimesed järjest kogu aeg kasvas see hulk, nende allkirjade hulk ja meid rünnati seal. Ründasid teised erakonnad, kes Eestis olid. Ja sest et nad nägid, et kuidas meil väga hästi läheb ja inimesed tulid ja rääkisid, et mida me valesti kõik teeme. Eks te olite selline allikas, mida inimesed just ootasid ja lootsid leida. Ja kõige ainuke asi, mida inimesed ka ei tea, kõik näiteks, et tõesti Eestis voolas natuke veri, sest üks internats 3 tükki tulid kaugemalt sealt, ma olin ka parajasti seal kohal. Ja tuli ja lõi inimesele, kes mu kõrval seisis. Lõi niiviisi, et veri voolas, ta kukkus maha Raekoja platsis ja nii edasi, nii edasi. Ja tähendab, loomulikult mitte ainult siis seda me ei teinud, vaid üleüldse vaatame, õpime kõikide teiste rahvaste käest ka. Näiteks õpime selle asja ära, et kuidas rahval on võimalik oma tahet näidata. Kas või näiteks liikluse peatamistega või näiteks seal need, kes loodust kaitsevad, nad ennast trosside külge aheldavad, eks ole, et mitte ei mindaks seal näiteks mürgitama, eks ole. Ükskõik mis tegu, peaasi, et midagi, mõnikord on olukord selline, et kui head ideed ei ole, siis peab midagigi tegema. Täpselt ja ma ütlesin, et head aega nüüd, eks ole, ma olen kõik teadmised saanud, mis ma olen sealt välismaalt saanud ja kogu maailm näitas Eestit, mille üle mul oli väga uhke tunne, sellepärast, et Eesti oli see esimene, kes selle ideega välja tuli, siis tuli Leedu, eks ole, esimesena muide, meie tegime teisena siis rahvahääletuse ära. Ja muide, mida ka inimesed peaksid teadma, natukene on veel aega, et inimesed peaksid teadma, et ühesõnaga seda kõike tegi erakond Eesti Demokraatlik Liit, mille juhiks mind oli valitud väga kiiresti, sest et ma tulin kohe ideedega välja, eks ole, et mida Eestis tuleb teistmoodi teha ja kogu maailmale näidata ja kogu maailm hakkas näitama seda, kuidas me Raekoja platsis seal loosungitega ja kõik inimesed tulid kaasa, kõik aitasid meid, kõik, kes oli kunstnik, tõi oma selle suure plakati, kõik aitasid. Ja mis on veel kõige tähtsam, tähendab, ma tahan kõikidele eestlastele ütelda. Ühiselt tuleb teha neid asju, kui te tahate muudatusi siin Eestis, siis ei saa nii, et te üksinda lähete kuskile, vaid on vaja, et oleks esiteks siuke idee. Mitte ainult ühiselt, vaid see ühiselt grupil. Kaitsta seda ideed. Ühiselt grupil peab olema ka juht.
ei no seda muidugi ja kes idee välja pakub. seal ühiseid gruppe on mitmeid ja Ja. need kõik mitmed ühised grupid moodustavad suure ühise grupi. Ravel, see moodustab mitmest juhist. ja aga ma ütlen veel kord, et kes tuleb kõige parema ideega välja, et see ongi kõikide rahvaste suur unelm, et tõepoolest need meie kõige paremad pead ja kõige paremad andekamad inimesed sinna ülesse Riigikogusse valida ja muuta Eesti hoopis teistsuguseks riigiks, kui ta siiamaani on olnud, sest valimisseadus on vale, väga paljud asjad on valed ja muide ka see on vale, et meilt võeti sõnavabadus väga ruttu ära siin, isegi ennem kui sellest hakati rääkima. Sõnavabadus ja tegevusvabadus võeti ära ja Savisaar kirjutas oma ajalehest, lasi kirjutada, et seda tegi kõike rahvarinne. Tähendab, me elame vales, et eestlased seda saaksid aru ja teaksid, et mis väärtusi me saame siin üldsegi oma peas või oma elus hakata looma, kui me teame, et siin on kõik on vale. Ja mis on veel peale selle, et idee ära varastati ja kes seda kõike tegi, see ilmus kõik kesknädalas. See Karl Lusti artikkel läbi 2 ajalehe. Ja loomulikult ma ütlesin Savisaare, kes väga hästi teadis, kes seda kõike tegi, ütlesin, et laske, et ma vastan ka kesknädalas, et kes seda kõike tegi, aga muidugi mulle ei lastud seda üldse teha. Ja mis oli kõige huvitavam veel, sest sõnavabadus meil siiamaani ei ole Eestis. Et eestlastele ma ütlen ka teile seda, et püüdke kirjutada midagi oma arvamust. Isegi kui te kiidate neid, kes on üleval Toompeal, nad ei julge läbi lasta teie artikli. Hetkel meil sõnavabadust meil mingil määral on, aga... Ei ole, kui sa püüad vähegi midagi ütelda kuskil. Kõik on absoluutselt tagasi saadetud või lihtsalt sinu ideed ära varastada. Lihtsalt osata läheneda sellele. Ei tähendab, kui ka sõnavabadus on ära võetud, siis ainuke asi, kuidas seda tagasi saada, peab võtma põhiseaduse kätte, Eesti Vabariigi põhiseaduse. Seal on kõik olemas, sõnavabadused, tegutsemisvabadused ja minna ja kaitsta neid ja on ka paragrahv, kus öeldakse, et te peate kaitsma neid seadusi, mida meie teile lubame. Alguses, et kaitsta neid seadusi, tuleb alguses tutvuda nendega pähe. Ja, need seadused on kõik olemas. Selles tavalises ma võin praegu neid nimetada paragrahvid ka, aga ma arvan, et see on väga kasulik, kui te leiate kohe, vaadake, kus on olemas, eks ole. Et mis vabadused on isikutele antud siin Eestis ja nii edasi. Ja mis on kõige hullem asi, ma varsti peamegi lõpetama. Et kõige hullem asi on selles, et kõik väikesed erakonnad kohe, kui oli referendum ära tehtud ja eestlased hääletasid muidugi, et nad tahavad Nõukogude Liidust välja astuda. Ja kohe pandi kõik väikesed erakonnad kinni, kohe üleöö. No minu meelest on kõige see suurem küsimus, et miks nad need seadused kogu aeg muudavad nii palju? Ei no, need ei ole vaja, kui on mingi põhiseadus olemas, siis kas sellest täitsa ei piisa? Ei, loomulikult ja pealegi me võtame kõik automaatselt üle, mis on hoopis tuleb sealt Euroopa Liidust. Ja seda ei tohi teha. Tegelikult igal rahval peab olema oma põhiseadus ja mida ta siis peab hakkama kaitsma. Praegu meil on sellised radikaalsed muutused peale, et kas te lähete nende radikaalsed muutustega kaasa või loote oma radikaalsed muutused? Praegu me peame otsustama, et kas me lihtsalt hoiame pead mulla all ja laseme endal tagumiku täis pumbata. See süsteem on nagu rattas ise siia kumm, eks ole. Selleks, et kummi vahetada peab lasma korraks kummi tühjaks, siis sa saad tühja kummi välja panna, tühja kummi asemel. Ja loomulikult tähendab. Ära teha. Ja, et Eesti rahva ülesanne on jälgida, et neid seadusi täidetaks, põhiseadusi loomulikult täidetaks, sest et me ise oleme need kõik vastu võtnud, eks ole. Meie Riigikogu. Rahaga me neile makstakse selleks, et nad seda tööd teeksid. Täpselt, aga ma ütlen veel kord, jah, rõhutan seda, et kõik väiksed erakonnad, kuna neid hakati kartma ja kardetakse, tähendab,
kogu aeg pidevalt Eestis ongi käinud nende inimeste, kes vähegi millegagi silma paistavad või püüavad mingeid muudatusi esile tuua, esile kutsuda, õigeid muudatusi. Et neid kõik lükatakse kõrvale, hävitatakse, pannakse vangi, eks ole. Ja veel kord ma ütlen, et viimane aeg ongi eestlastel natuke selgeks teha, et kuidas ikka sai juhtuda näiteks, Sanne, Ravel, ütelge mulle, et kuidas sai juhtuda, et vabadussõdalased, kes ise lõid oma vere hinnaga, lõid siin Eesti riigi ja Päts ja rahvas lasi Pätsil nad kõik vangi panna ja nende juhi ära tappa. Et kuidas see on võimalik, me peame häbiplekid enda pealt maha pesema, sest neid häbiplekke on ka olemas. Ma arvan, et me pole kaitsnud neid. Mulle tundub, et keskmisel inimesel on väga palju häbi, mis hoiab teda väga palju all. Ja, aga häbi selles suhtes, et näiteks meie vanemad olid ju need, kes lasi vabadussõdalased Pätsi poolt panna vangi. Julgeme tunnistada, et meil on häbi ja püüame paremuse suunas. Ja julgeme lihtsalt vabaneda sellest häbist. Ja, aga ainult läbi tegude loomulikult me saame vabaneda, kui me hakkame õigeid tegusid tegema. Tihtipeale ennem tuleb vabaneda sellest tegu, siis saame tegusid teha. Ja pidage alati meeles, et kui me suudame näiteks ka valimisseadust muuta ja tänu sellele valimisseadusele me võtame ka selle 5% piiri ära näiteks, mis oli ka Eesti ajal ei olnud 5% piiri. Võtame selle ära, siis ka väiksed erakonnad saavad kandideerida suurematega ja nii edasi. Ja meie kõigi eesmärk peaks olema, et me saame parimad, kõige andekamad, kõige targemad sinna ette otsa. Ja me kõik hakkame paremini elama, eks ole, pole vaja siin mingit kadedust. Meil on vaja hakata suhtlema oma inimestega ja iga rajoonis siin meie Eestimaal välja selgitama, kes on kõige andekamad targemad. Meil võiks omad nagu väiksed nagu vanast olid, nagu väiksed omad kuningriigid. Jah, kogukonnad või vallad, eks ole, kutsuti ja teha selgeks ja lasta siis isiku valimised ka. Igal ühel on, igas vallas on nagu teatud juht, kes on nagu tuntud oma vallas ja kellel on ikka teatud tegusid, küll mitte lihtsalt, et... Ja, mitte blä. Aga tõesti, nüüd on see pool tunni täis, eks ole praegu. Jah, et Sanne on sulle endal muidugi lisada veel. No siin ma ühe lause veel ütleksin, mis ma tegin, et need, kes ei mäleta minevikku, on... Elavad tulevikut. Ei, need on määratud seda kordama. Need on määratud seda kordama, täpselt. Väga õige, ja kõik oleme nõus. Ja see tähendabki vaata, milline oli Eesti ajalugu, õpi Eesti ajaloost, mis on valesti tehtud, õpi teiste ajaloost, mis on valesti tehtud, eks ole, ja muudame asju, hakkame muutma. Vitsi tunda ajalugu. Ja tee Eestimaale üks heategu, teades Eestimaa ajalugu. Ja kõik me õpime läbi enda vigade. Ja Eestis on väga häid tegusid tehtud, nagu vabadussõda oli, eks ole. Ja Tartu rahu, mida me peame, mis on siis Eesti riigi alus. Ja, aga suur tänu kuulamise eest. Ja loodetavasti kohtume teiega järgmises episoodis ja võib-olla isegi eelnevates episoodides ja suur tänu, et olite meiega ja kõik head ja palju tervist kõigile. Ja kõikidele väga head uut aastat. Ja uut aastat ja kõik head.